Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. Me a ungil sils el mer kemiu, e ak kmal mereng a suliu el kuk mla mo sebeched el mo dmak er tia el ngii a program el Kausisechakl. Tia el program a ngar er ngii sel bek el Sunday, e kede kuk mei el oba beches el program. Me ng di ua aika el bek el program el mla mo merek, me a ngar tiang el obengked er chelechang a ngar er ngii ngike el publisher er a Tia Belau newspaper, a Mister Moses Uludong. Me ngike el TMC contributor, ngka a dirk dodengei el uasei ng kmal chad er a budget, chad er a ngka financial analyst, e dirrek el framer er a constitution er sel kot me a ongeru el constitution er a beluu er a Belau, e ngka kid el mla er a chelsel, Mister Haruo Wilter. Me a former senator, e dirrek el traditional chief, a Rebechor Aidung, e co-host er a program, a Mister Joel Toribiong. Me ng aki kmal mereng a sulir el kuk mla mo sebeched el mo dmak, e chelecha kede kuk ousbech er tia kid el techall er a Kausisechakl el program. E kuk mo bebil er a tekoi el issue el ngii a dodengei el kede kesaod er a delongeled, e ngii a me touch er a klengar er kau me ngak me sebeched el kuk oba tiang, e dirrek el kuk mo olecholt a bebil er a uldasu me a lechub e ng kora update er a beluu el kirel, me a lechub e kede oker a ker el uasei aika el program er a government, a ureor er a government e ng kirel kid. Me ng sebeched el di tiang e Kausisechakl e kasusuub er a delongeled. Ng di me tiang e Rebechor Aidung e kmu meskau, me kam kora muchel a program er kid el oba ikel kuk kora soam el kora mo address er chelecha el program. Oi, kmal ungil el chodechosong el mer kemiu el tedei el rubak e kemam a mlo telkib el taem el diak kimel e aki milengudel a uldesuam. Me ng ngar er ngii a bebil er a tekoi e kambes el kumdasu el uaseng ngike el kmal chelebengelel a beluu er a Belau. E a rechad er a Belau me a especially el merengeteklel Belau a ua di el becherei me ng di diak bo lulterekokl el uaseng ngerang. A tang a tia el tekoi er a mekngit el kar. Kede medengei el uasei tia el mlo merek el Sunday e ng tilobed er a simbung er a buik er a Belau el bla el sentence er ngii el kmeed el 25 el rak. E a 45,000 er a uriul er a kmeed el dart el arrest. Dart el arrest e chimo convicted el ngar sei kid e a arrest er a ikel bebil er a judgment a kora kmal di lenient. Ak mle uaisei e ng ak menguiu a simbung me a beluulechad el rokir a di ngii tia kid el tekoi er a mekngit el kar, le tekoi er a mekngit el kar a diak el tekingel a beluu er a Belau. Tekingel a beluulechad, tekingir a rechad er a beluulechad. Me ngii di el beluu er a beluulechad el ngar er ngii sel lulekoi er ngii a Ngirmang e soak el di lmuut el rullii. Sel mingkel ngeleked er a Huiriping, dimlak lengasech a sils e kede mo medengei el rokui. E sel letobed er a simbung el uasei ngar er ngii a teru el redil el mludechem er a skojo, e a bulis a di mildechemeterir, e mart a ngklir e oltobed e mechititerir me ng diak dodengei a rechad er a Belau el rokui. E ng tuobed er a tekingir a remerreder el uasei sei a tactic er a rungerachel er a mekngit el kar er a beluu er a Belau, me a question er ngak a uasei, le ngerang? Ngera me ng diak lemesaod er tia el tekoi el mei er a rechad er a Belau el uasei kede omart me aki betik er a chad el kuk ngar er a bita er kemam el olab a mekngit el kar, e aki oltetellamt el subedad e aki mo ouchais. E mecherei me ng di ngerechelir tirke, e a kumdasu e ng kirir a remerreder el omes er ngii el uasei ngera el tactic a important. Sel di transparent tia el rokui el system, a dang sel tir a ngmai el me orreked e di tir a decide. Le ngar er ngii a bebil er a tekoi el sel aikel e di le ngar el mo er a kabelment e ngmai el mo er a kerrekeriil e seal. Di diak bo modengei el uasei ngerang. Ngar er ngii a bebil er aika kid el tekoi el ng tuobed er a news, e a omtechei er a kabelment el mesaod aikang a uasei ng diak ki modengei el cham. Ng lmuut el tuobed er a news el uasei ng diak, te ngar er ngii el terung te di speed bump a rebulis. E a director er a NEA a ngar er a omerael el mo leme ng di mle tuobed er a ngerel el uasei ng diak di mle uan. Se ng transparent a kumdasu e ng kirir a remerreder er a Belau el bang er ngii, mesaod er ngii le ng tekingir a rengeleked. A ta er a kot el infested, a kusbech er a term el infested. A ta er a kot el drug infested society a beluu er a Belau. A uchul me kede mesaod er ngii. A lmuut el ta er a subject el kumdasu el uasei a rechad er a Belau a kirir el understand er ngii. Se er a bo dedak el rokui e kuk bo doleng a 24 el miliol e ng tilobed er a ngar er ngii a remerreder er a Belau el uasei kede mo rullii a tokubets el project er a Kesebelau, rullii a sewer er a Kesebelau. E rullii a sewer me a ralm er Oreor el rokir. Me ng mo sebechel el ungil a tia el mlo merek el sandei e ng tilobed a A resolution er a Senate el uase tia el chad a diak el mekedmokl el mo er kede di cheldecheduch el kirel, me a kerik a uase le kom mla er. Tia el government er kid ng dimlak lomes er tia el belsed. Le ngak a mla ta el bo kuleng a udoud er a bank el meruul er a blik. Me ng ngar er ngii a omtechei er a bank el check er a blik. Me ng ngar er ngii a omtechei er ngak el check er a blik. Me sel bo el temek el harau, ng mlo merek a phase one er a blik, ak harau er ngii. Me kemiu el rokui me kede ngar er a loan el uaisei. Me a lechub e ng di mo omtechei el besul e kede mereched el stop er ngii. El a tia el 20 el basent el mla mo merek el ureor. E a kurrenges er tir, ng diak lungil ruul, ng diak el align a baeb, a soal, you know, ngike el kumdasu e ng a rechad er a government a mo mechesang el mesaod a ikel diak el kirir a rechad er a Belau, e obes. A lmuut el ta er a tekoi el kumdasu e ng me lmuut er chelechang me dirk a ua bdeluk er ngii tia el tekoi er a housing. A kulerrenges er a minister e ng mesaod er ngii el uase ng mechas a sebechel. E aike diak el beches el tekoi. Sel longedecheduch er ngii a resenator e ng mle crisis. Me aike el tilobed er a ngerir a resenator el rokui a dimlak ta er ngii el mo merang. Te uase okedei el klebesei er a bsaing a president a mo tekoi. Me ng diak kudengei el uase ngera me kede di nguu el mo ngkengkii er a minister, e kid a mei me kede kuk ouiakiu er a Portland me a tia el rokui el tekoi me ng isn't, you know. A ta er a kumes er ngii e ng kmal bother er ngak le ng blechoel merekong er ngii a Ngirmang. E ngak a kekerei ak mle chad er a sports. Me ak di meskemiu a chimo el history er kemam e Kambes. Aki mlo ouiakiu er a Guam. E aki mei, aki mlo makei er a baru me a ongeuid el inning. Aki kora uase ng mla er ngii a kora management problem, mental error er kemam, aki mlo makei. Me se er a ki mei, aki kmal di kired er a Irrai. E te oderuklii a bas er a rechad er a kabelment el mei el otekemam. E aki di liu el mo er a Olbiil er a Kelulau. El mo tmuu er a chelsel a Olbiil er a Kelulau, aki bo te mla remuul a tengerik me a remedemeam e diak lemekang. Le sel mo makei kede rirellii a mle ngar er bab el tekoi er a, especially el mle merreder er a Belau er sel sils. Ng mekerang e kom omtechei er kid el mong, e di mo el mo makei. Sei a mle uldesuir a remerreder er a Belau. E le tia el mlo merek el buil, kede dirrek el kilbetiakl a lebo er ngii a Olympic el mo er a Samoa. Le sei a depart er ngii er a bek el eua el rak, bek el edei el rak. Dimlak a kora mal. Ak chiliuii er a news er a letobed a news el uase tirka kid a ker a tela el medal, me a ker a tela el medal, me a, e dimlak a ngklel Belau, me ak mesa tia el Belau, dimlak bo el attend, a rokui a mle part er ngii. Dimlak a, diak a chad el mesaod er ngii. Ng bai kmal klou a mesodel sel chimo er a sports el dolekoi er ngii el uase, mesekak mo, se mekerang? Morets mo mes. Morets mesekak. E sel obong, e ng tirka kid el chad er a kabelment el domdasu er tir el rokui a mla tuobed el mo er a Portland, te oiakiu, me a resenator er kid el mla mo, me a vice president. Something is wrong. Le ng aika kid el tekinged a rechad er a Belau er a housing, me a sewer er kid, me a amendment er a constitution er kid a ua el fall into a deaf ears. Tia el chad er a Belau, tia el merreder er kid a diak lomekerreu aikei. Te di omekerreu aikel ungil el mo er tir. Le ng sel mo er a Portland a diak a ngker er ngii er a beluu er a Belau. Di ngar er ngii a kangkei er ngii er a lomtechei er a beluu er a Belau. E ngii a omkei a Tngerong, ng diak a kangkei er a Portland el mer kau. Ng di om senator, om delegate, om soam el mo er a obis, e ng kmal klou a kangkei er ngii el mer kau. Le ng diak a ta er tir kumdasu e te omekerreu er a tekoi er a amendment. Me sel debo er tia kid el amendment el loruul er ngii, ak milsa chimo el news er a Idris el mla er a tia Belau, me ak kora di mle ngak el mo mengedecheduch er a renguk el uase, maybe ngak a mistake a bdeluk. Le rechad er a Belau el ngar er a Guam me a Saipan sel mlo merek el rak, e kede ultobed a udoud el mo olengeseu er tir el omekedechor a bai er tir me a center er tir. E tia el mlo merek el sandei e te kuk mlo kldibel el chemud a udoud el olengeseu er a rengar er a skuul, ngar er a skuul, Chelomang. Kid kede mla mekesakl el society, te ngar er a chebuul me a ngar er a diak. A dak er di obalatiks aika el tekoi. A kumdasu aike kirel sel di denguu el mei er a uldesuek e Ngirmang. Aike kirel a chad er a Belau el rokui el omes. Le om ngar er a Huiriping, e tirke el chad er a Huiriping el kiei er a Belau a dolekoi er tir el uase te balikbayans. Me tirke el chad er a Belau el kuk chad er a Belau el kiei er a Guam me a Saipan me a Merikel a ba kulekoi er tir el uase te kuk di voters. Le ng diak loua aika umengak el mla er ngii a subed er a ngerel Belau, mesubed er kid, me a klukuk el mo start el ngar er a mechesang el mo lmuut er a Sunday. Tirke a kuk di mengiil er a remerreder er kid el mong. Me te meloik e melim, ouiakiu, e uase mesekak mo mes, o mesekak mo rets, ngar er a kbel. I mean, ak serious el ouchais el uase a remerredeled a mla mo diak el kerekikl aika kid el kmal meklou el tekoi el kirel a beluad, e mla mo di tir el melatk er tir. Ak kora di nguu el mo er isei me a lsekum. Ia, sulang. Hal di kuk mesterir tirka el bo el comment, like, o, diak, er a kmal mesaul er sel tekoi, soak el di mo kuk di smodii se te telak el ko. Le ng dirrek el kora kmal mechas a renguk er a teletael el doruul er ngii, le ng ngak me ak dirrek el di uleker el uasei tirka el chad el mo ousekool el omtechei er kid er a lmo Samoa el tela el udoud a bla de spend el oldurokl er tir el mo. Te ngar er ngii a medals el bla lengai, ng mo ngar er a standing er tir me a lechub e ng deruchellir. E dimlak el me lmuut er chelecha el sils. Me ak kmo se le ng, me ak bla mo check el uasei ak mekera, e mo medengei el uasei ng mle tela el medals a dengai, e dirkak a mo lmuut er a oungerachel el klekool, ak mla oker er ngii me diak el sbedak, me ak mo se ko di mo mes a website, me ak mla mo mes a website e diak betik er a Belau. E merekong e kuk, e a kuk osiik er a Vice President, e tia el mlo merek el sandei, te uasei ng ousekool a softball er a Oregon. Ng mla er a ta er a Olympic, sei. Ng di mo er a Olympic. E ngak a medengei, e kid a medengei el uasei te ngar er a ta er a Belau el ngar er a kakerous el beluu er a Merikel, e sei a er a rolel a softball, el dirrek el ikel softball, mla mo diak dousekool er chelecha el beluulechad. Kid, a softball a di ngar er a fast pitch e merekong. Ng diak aika di mountain, ng diak. Anyway, ngar tiang e suebek el mo er sei me a spend a betok el udoud, ng diak kudengei el uasei tiang mla mekesai. E sel kmal mlo mekngit a renguk er ngii e ngii el rubak a se er a Sunday. E ak mengelakl er a kurand, ak me ngar er ngii a klekool. E rengalek a toubai el a berkard el uniform, me a delekelek. El tirkang me ak mocha touchakl el mo me ak mocha omes e mocha mla siasing er tir. E tirka edei er krir el mo 15 a rekrir. El chimo el chad er a buik er a Ngerbeched, Patrick Martin, blechoel a announce a yakiu. E ngka el buik e sel kekerei e mle chad er a yakiu, me a mle meduch el yakiu. Ng di chelecha el sils e Kambes e ng meringel ochil, handicap. E unemployed, ng diak a urerel. E kmo er ngak el uaseng sel rengul el mo er a yakiu, te kora mle se my passion for baseball. Me sel experience er ngak a mla rullak me ak di ngak el February 11, e ak mo mechelii tia. El di mle start el ngalek er a Ngerbeched, e ng ulterir el mle ousekool el mo klungangel el mo ngalek er a Ngermid el mo er a Ngerkebesang a me soiseb er ngii. E te mocha merael el meliuekl er a Belau el mo er a Ngiwal, Melekeok, Ngerchelong, el ousekool el kmal di ultuil er a ngeseu er a ta el chad el tir a kuk sorir a tekoi er a klekool, me a kuk uai a Koror legislature, er a rolel a obesiungel e Joel, ke medengei, kmal takai a klekool. Ng di bat e ngar er a dart me a derengel a cheral, me a btu, me a kurong, takai el klalo a yakiu. E meruul er ngii el mo me ng se er a Sunday, e mla er ngii a championship. Ak mong e kmal, ak kumes tir el ngalek e kmal mo feel el uasei tirka el ngalek, e ng kumes tia el omeruul e ng disorganized. Ng uaisei le ng kmal di ngii el buik me a teuang teim el. Ia, di a kilo hang. O, lolengeseu er ngii a mtoldiu me a mo er a lemei, ng oba mai, ke oungeror er tir, me aika, e te ouyakiu, mo, ak kmal omes tir me a mesisiich a bedengir. Ak kora kmal mo melatk e Joel, ak kora di melekoi er kau el uasei tia ng diak de sisiich. Me ak melekoi er ngii, me ak mo, ng uaisei, udelei. A PNOC a di mengoit er tiang. E ng ngar er ngii a chad er a PNOC el oungerachel a yakiu, e le ngke kid el softball er a Oregon. O. Me ak kmo se, ole tia number one sports er a Belau er se ak kekerei el mei. E ak kmal medang, ak kekerei e ngak a chad er a Ngchesar e. Se kmei ak mo er a, mo kiei er a blil a temel. E kumes er a team er a Ngeaur er a Comets. Tirke a mle kot el ungil ousekool sel taem. Early 50s. O uniform, e merekong e sel, the two of the, e ngar er ngii a band er tir, e te ngar er ngii a music er tir, te mera el blil a, te mengiil el mei er a kurand, e mei el, te di nok e, Joel, e ng tirka a mle meduch el ousekool a chad er a Ngeaur. Me ng, ak mle medengei er sei kid, kora el me klou a yakiu, a Belau, national sports er kid. E chelechang mla mechoit, e kid a kmal chemoit a betok el udoud el mo er a mo softball, ke a ngebard el chad a softball er a Merikel, me a rebebil a mo er a Samoa, for what? Ngera kede ngiluu er ngii? E a rengeleked a diak take care er tir. Me ak mla melekoi er a rechad er a skuul, a merreder er a skuul, ak mla melekoi er tir, ng mo kmeed el ta el rak, diak mei merellii tia el mo klekool er a skuul. Start a elementary el mei, national sports er a yakiu. Me ng dirrek el diak. Me ng ak mo omdasu e Joel el uasei ua ikel molekoi el uasei kid ngera me kede start er a tekoi el kora kmal hot el kora mo, e kora di kiul choitii el mo. Ko diak a ultutelel. Tia el mlo merek el micro game, e a rechad er a Kosrae a milengelebed er kid er a beluulechad. Kilo kede mo btil. A iakiu. Me ng kmal diak kudengei el uasei kid kede mla mekesakl. Me ng ua ikel dolekoi a tia el tekoi er a housing a kmal mechas a renguk er ngii le ng kora kmal mle hot el mo. E le a toase ng ngar er ngii a rechad er a Housing Commission a mla dubech el president a mla meluut er tir, e a rechad er a Senate me a House a uasei ng diak, ng kirel a Senate el give advice and consent. E kora kuk mla mo lmuk er elii me a Idris el mong, e le te mla start el oureor, e le te meruul a llechul, e rullii me chelecha el lsekum ke mo apply, ke mo er a National Development Bank, e mo er a Housing Authority, e merekong e mo merek e kuk submit el mei er a Housing Commission, el mo merek e te approve e kuk mo er a Minister er a Finance me ng otobed a udoud. Kemiu a mla oureor er a kabelment el mei. Sel kumes el di tia kid el process, e kede dmu a buil. E tiang a dilu el uasei ng crisis me kais el meruul. Me ak di kuk mo er a renguk el uasei kid el kora ngar er ngii sel tekoi el kele, e katu. El mo a rekodol el mei, e ousekool a rekodol, el di mo lochotii, oiseksektii, mo diak sel oudik. Uaisei. A kumes er kid e kede ngar sei. Di mengidebaol el mo mengidebaol. Diak de me, kau rubak el mla, okai me a dengar er ngak el mla tia el beluulechad. Kid kede kirel ker er chelecha el taem. Ka bo Mister Wilter. Diak, ak sel kurrenges er kau e Moses, e kurrenges er a Joel, e ak mo lmatk a tekingel a ta er a mle president er kid, a Ngirakel Etpison. Ta er a klebesei e aki chedecheduch, ngak me ngii me a sechelik er a Koichi, a ngar er a blil er a Ngemelachel. E a kuker er ngii le tia el tekoi er a budget, a kumes er ngii e ng kmal ngar er ngii a llechul, e di mei a chad er a politics el di change er ngii e diak a ngerang. E a rechad er a Olbiil a kongei er ngii. Me ak uasei tia kede mekerang er ngii le ng uasei tia ng diak sebechel el rullii el mo kirir a rechad me ak uasei ng sebechel. A question a sei kede mo kongei er ngii el uaisei. Sel kumes, e kede kmal blak a rengud aika kid el bla mdu el tekoi el doruul. E ng di ng diak denguu el mo er a end er ngii le ng tekoi er a politics a uchul er a kuk uldesued, tia kmal di uldesued. Me ng ak mla mo omdasu el uasei a politics a kot el ngar er a bab el tekoi er kid. Sei kid a kumdasu er ngii. A uchul ak mo mention er a ngklel ngka el mle president el Etpison, ng mo er ngak el uasei, olei, bo modengei el uasei kid a chad er a Belau a mla mechitela er a politics. Ng uasei kid a mla mechitela er a politics. Ng mo el uasei mla mo diak dungil el omdasu a uchul, melekoi a reason er a tekoi. Ng di tekoi er a politics e ng sebeched el ngodechii a tekoi. Me ng diak kudengei el kmo tiang mera el tekoi, ng diak, ng di ak kmal bekikl a lsekum ng merang. Ng diak le ng, a kumdasu e ng merang le ng. E a uriul ak mo mesaod er a tekoi er a budget el mo komakai, ng di ng diak el soak el meruul er ngii er chelechang a diak el ngerang. Ak rirenges er a elii, se er a Wednesday. E ak rirenges el uasei ng mla mo merek me te mla nguu el msa a rechad er a Olbiil. E dirkak ngar tia el oker er a Kambes le renguk e ng ngiluu a copy er ngii le ng mle mention er ngii a president. Le ng soak el kmal mo ungil review er sel FAA er ngii el uasei ng kmal ngera el udoud a available e mla er ker el mei. E merekong e dirrek el mo review ikel expenditures er a rokui el ministry el omes el uasei ng a ter er a ikel sorir a rechad er a Belau. Le ng a uchul ak melekoi el uaisei, Joel, a bebil er a hearing er a Senate, oversight el hearing er a Senate, ak mo mention er tia el blirir a senior citizens. Aike kid el tekoi el kmal kora bla el promise el uasei ng mo mekedmokl. Ngar er a chelsel tia el budget, ng diak. Sei kid a soak el omes, me a uchul me soak el omes er a babier, e diak el soak el di mengedecheduch. Ak di nguu el mo er isei kid e merekong e merei. Ak di otobedii a kmal di last statement er ngak e. Aside er aika kid el tekoi el kora bla kmention, e kede blechoel nguu a feedback er a society. Kede kmo ikang e sel kuk dorael e a rechad. Sel kot el klou el tekoi el bla kreceive er ngii er aika el rokui el talk show er tia el blai. Se er a keberruu el ngoititerir a rechad el mer tiang e ki mo olsaod er a LGBTQ. Tia ngii er a resaudil me a resausechal. Se ngii di el chad er a Belau a se ngka el Joel a mla mo kebelung. Oi. E ke merael e, oi, temam a ikel kerrekeriil el mlei, oi. Ng di issue er ngak a uase, sel llemeltel a desta me a desta er kid el mesaod er ngii, sei a ki moruul er ngii. Se ngar er a constitution. Se ngar er a constitution. Me ng diak kisal uase ngera me kom chemoit aika el delengchekled, me a sports er a rengeleked, me a amendment er a constitution, me a drugs el omekoad er a rengeleked. E mesaod er a LGBTQ. El llemeltir a rechad. Me a olek er a Randy a uase, obo ngak tia el kmal kede er a klou el chad el meruul a kmal betok el tekoi, kom choit a ke mesaod er tia el dirkak a ta el mesang. Kom di omelendang, me di mla er medad e subedid el uaisei. Ak try el mo melekoi er ngii a uase, aika kid el tekoi el bla kmention a kumdasu e ng tekingir a rechad er a Belau el rokui. Diak el tekingir a refiu, me a diak el tekingir a rengerang. Ng kired el mo kerekikl er a klukuk er kid el rokui. Diak di dol, me aike el soad. Sei di soad kmung e. Di quick el point el mo er a ikel mulengoi, sel tekoi er a aika el information el derrenges er a rebulis el omdechem er a rechad, me a lechub e te detain er a rechad. Sel, tia el mlo merek el Wednesday, a diak, sel ta er a Wednesday, a Vice President, me a Director er a rebulis, me a Director er a NEM el sel. E te mlo kmo el uasei, sel ua ika kid el arrest a lemei, me a lechub e te kuk detain er a rechad. A ta ask er kid el uasei, kede di mesterir a techall me lerellii a urerir el nguu er a uchelel el mo rokir, me sel bo lemerek e louchais er kid me bo dodengei e te uasei, a investigation a merael, e a di le ngar er a melengel el otobed a information e ng sebechel el tomellii a investigation. Di ngak a kuk ngodech a uldesuek er sei, kid a Belau a kmal di kekerei el beluu. Ng sebechel di ngosukak er a airport, ng keskelel tia el beluu er a Belau, e a chais a meterakl. Whether ng mera el chais, ng di ngar er ngii el dorrenges er ngii. Kid sel lsekum ng kede happen a ua kid el tekoi. E a kumerang el uasei, ng kired el aike public interest, le tia kid a uchul. Sel derrenges el uasei, ng mla er ngii a arrest er a airport, ng tang, e kede blechoel el uasei, e lak el tobed a chais. E kede uasei, te locha ngar er a bab el chad. Te locha ngalek er a ngar er a bab el chad. Tirka kid el oureor er aika el front line el ureor, tirka kid el protect er tir me le part er tir. Kid a kiei er a beluu el klisichel aika el institutions, a ua law enforcement institutions. Ng kirel ngar er ngii a trust er kid el mo er aika el. Sel lsekum ng diak el bo el tobed aika kid el mesmaod aika, e ng choitur tia el ureor. Le ngar er ngii a chimo el chad el milsekak er a Idelis el uasei ka me bo momes er a ta er a division er a blil a bulis. El ngar er ngii a merreder er ngii el suspend er ngii, e dirk oureor. So, el uasei kid a chais el remurt er a beluu. Aikang a kired el mo mesaod, me ng me tuobed el mei er a beluu, le a klou a ultutelel a uasei, ng mo mesisiich aika el ureor, a lsekum ng a rechad er a beluu a trust el uasei, sel ngar er ngii a telemall e ng tuobed el mei er kid. Ng uaisei, chelechang ak di dochelir tiang le ng a uchul me a kumerang el uasei a rebulis er a beluulechad el rokir, sel metemall a tekoi te tuobed el smodii. Te di ua ikid. A lsekum mo ta el sandei el rokui e kemiu mesaod er ngii, kemiu llibech er ngii. A lsekum a chad a tuobed er a simbung el uasei te mle arrest er ngii er a airport el oba drugs, e a rebulis a diak louchais el mo next week e mo ouchais e te ulemeob er a subject. Ng diak el reaction el mo er a ikel mle happen. Se suspicious mind er ngak. Alta ng diak el merang. Le ng te di mesa, o ng diak el terung, ng di mle ua. Di mle ua. Hal. Ke mekerang me medengei el uasei ng diak el terung. Ureriu a mla kmung, ngera me ng dimlak mdelir sel sils. Le ng sebeched el uasei te mle teru el arrest er tir, ng di ng diak ki bo ouchais a ngklir, le ureor a merael. Ng di el tir el rokir e ng mo er a renguk. Hale dengua olechotel a uaisei el tekoi. Hale dengua sel kmal bleketakl el tekoi, ngike el ngar er a bab el chad er a government el mle speedo el oba mlai er a government, e nguu el accident. E a rebulis a mo nguu el mo er a hospital e ng telemall. E a letobed er a police blotter, e ng diak a ngklel. Diak lodengelii a ngklel. Diak lodengelii a ngklel. E a kuk obengked er a telechalb, a kuk lotuteklii er a kldei el dromukak el uasei ng di orech. E te otebedii er a blotter, otebedii er a news. Me ng, e a uriul e tia ngka kid el ngar er a bab el chad e te odureklii el chemiis el mo er a Huriping me a ukeruul el mo er ker me ng dibus, e te tuobed a merreder a rebulis el uasei, ng diak, oi, ngar er ngii a mle smecher, ng secher a uchul, el rirellii me ng mo, ng ua mlai soak er a sel Oreor. Te karuruul. E a lua, e a bulis el, e a kulel a uasei ng mle speedo. Ka mo mesa ikakid. Me a lenguu tia el tekoi er a drugs el uasei, e le ng uriul e te bai me ng diak locholt a ngklir tirka el redil el mdechem er tia el skojo, e bai mo prove el uasei ng diak, ng di one, ng diak el terung. E mo er a radio, e di tir el chemat er tir el uasei ng mla mo. Hal, bi kemam ki chemat er kemiu. E ngka el ongerung el uasei ng diak el ngar er ngii, a kmal chederir a ngar er a bab el chad. Ngelekir a meteet, ngar er a bab el chad, ngar er a obis. Me ak uasei, alii, aika kid a A mera, mo mekngit tia el beluu, le sel bo mo uaisei kid el uase mo sebechakl er a rungil besrir, me a ngar er a bab el chad, me a rechederir a ngar er a bab el chad, e mo olemall er a kuk tirka el ngar er eou el chad me a rubdois el chad me a chitechut el chad, e tia, e mo diak el beluu. A uchul, sel bo el uaisei, e kede omes er a beluu er a ua ia, ua a Sudan. Te di mo lemekiis a rechad el mo march er a rael el mo omelub er a blil a president, mo melai a president, mo mekesimer er ngii. Le ng kmal mlo meketeket el ngar er a obis. Okay, ka me de bo er kau e, Mister Wilter, de bo sel topic er kau. Topic er kau. Oi, ng diak, ngak a ikakid el bla kulekoi e kambes el uasei, ak di mesaod er tia el tekoi er a budget, ng di ng mo lmuut el mo, kede mo komakai, ngak a mo komakai el mo er ngii, me lak a comment er kemiu el kirel, le ng diak el soak el kmal mesaod er ngii, ng dirkak kisa tia el mei. Le ikakid a soak el lomes el babier. Ng soad el mo medengei el uasei, ng kmal ua ngera el udoud a ngar er a sel FAA, sel Funds Available Analysis. Le ng di teblo el tekoi, sei kid a tekoi er a revenue, me sel chedal a budget el melekoi el oltobed a ikakid el udoud. Ng soad el mesa sei kid e mo mesaod er ngii. A di kulekoi er ngii el tekoi a uasei, sel kmal klou a belkul er a uldesuek e kambes, kemiu el ngar tiang a tia kid. Aike el public hearing el hold a Olbiil, me a oversight hearing el hold, kirel tia el sewer, me a ua ia blirir a senior citizens, me a beches el hospital, me a ngerang. Aike el ngar er ngii a sesei er aike me a lechub e ng funding el ngar er a chelsel sel budget, ng diak. Le lsekum ng diak, e ng mo dmaut er aike el di mla tekinged el ngar tia el uasei, a tekoi el dolekoi el mo er a rechad er a beluu, me a actual el omeruul er a kabelment el kirel aike kid el ua ia el telbiil a diak el cheter. E a lak el cheter e ng mo meoud me a lechub e ng diak el meruul. E le tia budget er a 2020, uaisei ng diak. E le lsekum ng ua ia beches el hospital, ng kirel mo er ngii aika expensive el class el mo er ngii a 25, 30 million ng telang. A 3, 4 years el doruul. Ng uaisei, e merekong e kirel mo er ngii a edei el stage at least er a tekoi er a funding. Kirel mo er ngii a feasibility study el uasei ng mo er a keskelel Belau. El diak di le kid el meruul er ngii, te professional a domes er ngii el kirel a climate change me a ngera aika el lolekoi el uasei ng mo er ngii a tidal wave, ngera ngklel, me ng kirel mo er ngii sei kid el mo merek, e merekong kuk mo er ngii a construction phase er ngii, mo er ngii sel furnishing phase er ngii. Rokui el hospital a kmeed el uaisei kid a teletelel aika expensive el tekoi. Me ng at least a uchelel tia el program a lsekum te mera el serious, ne tia mla er ngii a hearing a kumes er a hospital testify er ngii. E ng kirel at least e ng mo soiseb sel initial el funding er ngii er a budget er a lak el chelechang e ng next el fiscal year. Le lak e kede di mesaod er ngii el dirrek el mo mechoit, mo diak el. E kora sel leduch kuk mla metemall a rechad er a hospital, mla me eolt, ngera el tomellii, mla mo er ngii a tidal wave, e kid a mo meruul er ngii, e ngii a kuk me tuobed a kabelment, mweive a procurement law me a ngerang e kede mla mo merreder. Kom medengei a kulekoi er ngii, aika el tekoi a mo isois sel uaisei. E le ng mla mo kora practice er kid. E kurrenges er a hearing er a ta er a hearing er a rechad er a House e te kmo chairman a uaisei el mei e ak nguu el uasei, momes er ngii me ng kmal mla mo diak a taem e mdu me kim lellii a llach el waive a procurement e merekong mo oureor. Ng di ua tekoi er a audit, kede lmuut el mo er aika tekoi er a financial related me ak melekoi. Tia el audit er a state government a kmal mlo klou a rdechel. Me kede mle fire er a auditor, ng mle expire a contract er ngii me kede nguu el mo mecherei. E merekong, e hire a minister, kede tutkil me ke mo meruul er ngii. Ng di a uchul e ng diak el kldmokl a source er aika el babier el lorael er a state. E le ak kurrenges er a kuk inquire er a Public Auditor Office el uasei, kom mla rullii a audit er a state er a Ngeremlengui e kora interested er ngii. E ng uasei ng dirkak le ng aki mla nguu msa Deloitte and Touche me te mo meruul er ngii. A budget. Diak, a audit. Audit, audit, oh. Me ak mle sei a kulekoi er ngii er a last time el uasei, a lsekum ng diak el sebeched el rullii e mcontract er ngii me le mereched. Me te mla contract er ngii e ke medengei el mo ngar er a answer el ngar er ngak el uasei, a rechad er a Deloitte a mla luchesii a babier el mo er tir el uasei, by certain date e kom provide aika kid el record. Me a le di ua ia tekingel a public auditor. Me a te mekerang a rechad el mla lak el provide aikei. E a finding er a audit a mo kmo sei ng unauditable, e ng diak a babier. Ka mo mes er tia kid el tekoi. Me ng kired el oureor er ngii el kuk okiu a ngodech el teletael. Kede di mo repeat ourselves, a ulak mla sei. E mengoit a more money. Ng diak de serious er aika el tekoi. Me a tia el molekoi er ngii er a rolel tia el sewer a kmal dirrek el kmo mlo tuobed a cherik er ngii el rokui el senators el di mlo mat er a quarter el uase kmal mesulang el mla rullii tia el tekoi. Ng mla mo merek el telemall e te mo mengituk er ngii. Ng kirel mla ngii a inspection er tia el rak er a every day. 28 million dollar. Kemam el Belau, okulula er a temellak. Diak, me a it's ungil subject le ng. E since kede ngar er a tekoi er a dik, ngar er a Guam Terminal e ng chimo el rubak el ngkang a meduch el ngkang a mla meruul a rael el omekedechor a meklou el omekedechor a rael el mo. Ng oker er ngak el uase, olei, tia el rael er a compact ng dirk ngar er ngii a ureor er ngii. A ng diak el rael er a tia el sewer, me ak uasei, ng dirk ngar er ngii le kede omes er tir, dirk ikel kora sections er a rael, ng dirk klii, se te uasei te mo dirk ngar er ngii a ureor el bo loruul er ngii, uasei. Ng kora mechas a renguk el ng tirkang a kurael el mo sel techukil, kirel sel techukil el mo soiseb el mo er a old age center. Te ngar er ngii a reteru el Bangladesh el ngka el chimong a meseb er a base course el melecha el umer tia kid el kora, ikel kora delluchel. E a chimong a mla tukur a 1 gallon el barrel, e melecheseb a ralm el melubs er ngii e toba a tamper. Tirka a olem a ibiblai. Oi, so sei kid a kuk lomes er ngii a rechad er a, el kirel er a, a kulekoi er ngii e Kambes a kemiu a kuk uasei. A ta er a chad a mo, te mo melekoi er kid el uasei, kau tia el melekoi Moses el uasei. Ng ngar er ngii a rechad el melekoi el kmo se kemiu kom mla kuskelii a ruom, dimlak el uaisei, te kom mla nguu e kom rullii el mo oureor. Me a le ku uaisei er a beluu. Ngak a diak bla bo kuk radical. Tirka el mengetekled a bai mla mo radical. Uaisei, tirka a bai mla mo radical. Kid aika el tekoi el dolekoi a tekingir a rebetok el chad. Le ng mera el betok el chad a mla approach er ngak el uasei, kom melemolem er tia el tekoi el moruul er ngii le tia el chad el ling me te cherebesul. A di kulengit er kid a rechad er a beluu a sei, me ng bak lmuut el melekoi, me ng bo mnguu tia el kabelment el mo kabelment er kau. E sei kid a kmal kirel. Le ngak a diak blame er a rechad el ngar er a ureor me a lechub e ng leadership. Ak blame er kid el chad el ngoititerir el mong, e mla mo medengei el mo tia me te cherebesul e diak dolekoi el mo me te melai me ng dikea dechituki, e mocha meruul er ngii. Me ng mo cost a betok el udoud e kakar a taem er ngii, e mocha chisois. Alii, e chelechang tia el rael el dirkak bo lemerek, e kede nguu a housing el mo dekiar er ngii, e nguu aika kid el CIP, me a NG, me a tia el solar, aika a mla mo pile up le ng diak a budget a diak lungil ruul, a diak el ngerang. Sei kid el kulekoi er ngii el uasei ng kirel ngar er ngii a plan er a tekoi, e kede mo rullii. Me a lechub e ng diak el sebeched el ng diak a udoud er a di ta el rak, le ng diak a kabelment el di remuul a rokui er a di 1 year. E kede kuk mo rullii a tang e mo er a next, e mo er a next. Ng di tia sel kumes er ngii kid a mla dirrek el mla mo confuse a kumdasu. Me kede di omior er ngii el di meruul a reng er a rechad er a beluu, ng diak ng locha mo er ngii a beches el hospital. Ng diak ng locha mo er ngii a senior citizens house. Ng mo merek a sewer. E a lechub e ng diak bo lemerek er a ikel taem a lease housing sel kumes er ngii e ng soal merael el lmuut el mo eru el rak. Le tia kid a hal e kulekoi mo se, tia kid a ta er a problem er ngak er tia el housing el ta ng diak kudengei me a betok el rolel. Ng di let's say to release a 50 loan, e te kuk mla mo betok a loan. Me to release a ikei, me ng me udoud. Ak kuk di omdasu le ng di chelechang e a rechad er a NDBP a kmo uasei, ng kesiokl a recontractor er a Belau el meruul a blai. A blai. Me ke nguu a loan er kau me ke mengiil er a temem, ke mo er a line e mengiil er a temem le ng dirrek el diak debetik er a rechad. E ng dmu er a grace period me ke start el harau er ngii. Sei. Di, kabo. O, ng diak a kora melatk el uasei a ta er a kmal klou el problem er kid e a lua e ka, a part er a rechad er a Siabal me ke medengei el uasei. A uchul me a rechad er a Siabal a beluulechad er chelechang te ngar er a bab. Te mla mo mei me aika el robots me aika. Sei kid el plan, sei kid el keikak er tir, te spend a time el chad, ngak a kmal absurd a rechad er a Siabal. E kmal ungil me a lechub te kmal el komakai er a tekoi, se dometik a rechad er a Siabal el meeting, e te mera el detail a, Kambes a medengei a mo Siabal, e merekong kmal mo merek e sel telko, sel koeng er ngii er a, sel dandori, sel set er a teletelel a ureor. A kumes er kid, e kede mla choitii sei kid el tirka el obengked me kede mlo telkib el mera el chad, Ng di chelecha el mla mechitid a rechad er a Merikel a kuk mla soiseb er a delongeled el ngoikid el mo er tia el rechad me aikang, kede kmal, a kumes e kede mla obrius. Ak ulengit er ngii a uasei, tirka el leadership el mla mo tang, tia el ko national leadership, te mla mo kebechul e ketung el mad e dmak el merdekekl me a uchul a beluu a mo uaisei. Ng diak el, tia el system el ngar er a, ng diak el kirir a rechad er a Olbiil er a Kelulau, aika el teblo el bai, aika a dirrek el check each other. Me a Olbiil er a Kelulau, a president a dirrek el dmak, te dmak mo kaingeseu a ureor, e dirrek el ngar er ngii el kuk keakl er ngii. Me tirka el governors me a speakers me a rubekul Belau, tirka ngar er a temor, te obengterir tirka. Ngera ngerachel, tia meruul el government el kirel kakerous, omngar er ngii, e meruul a ngerachelem. Former minister, chetengakl el Billy Kuartei, a uasei aika diak el four branch. E rubak er a Ngchesar. E a kumes er kau a uasei, tia diak di le one el branch. Ng kirel ngar er ngii a ngeracheled er a chelsel. E a kumdasu e sei kid a mla screw up er tia el system el rokui. O, e ng kuk di meruul a ngerachelem, meruul a ngerachelem, e ng mo ungil, e ka kirel mo dmak el mo ungil. Tia el beluu er a Belau, a le, kemiu el ngeasek a diak mo di, a uchul me a beluu er a Belau a ngar er ngii a bita el bai, me a bita el bai, me a bita el taoch, me a bita el taoch. Ngike el ngtuu el ua el kautok e dmak el oureor. Sel kuk el bo er ngii a plus me a minus. O, sel kuk el obii a beluu, e ng mo bita me a bita. Me e sei ngii a mo sebechel mekedmokl a ungil. E tiang a ika ngar er a bdelud er a irechar el mei. E chelecha el kuk bla bo de chelim e de, oi. E de kebechull e ng dikea el sebechel tia me a uchul. I see. Ia, a di kuk el kirel a tekoi er a budget. Sel budget a mo ungil er ngii e ng sel transmittal er a president el mo er a Olbiil er a Kelulau. Ng ua el kora cautiously optimistic, e. E ng di ua el uasei, in terms of revenue collection, e ng they aim for the stars but shoot for the moon. Ng ua de nguu a olekoi el mo er a buil e omes el bedul a btuch. Me a derebet e di, te kede me meked er a bebul a buil me. E a di er a buil e ta subject. O, isei kid. O, me a ng ua lomes ta identify a sebechel el mo revenue el ngar er a 96 million, e ng di ng diak el approve el bo lolengit er sel rokir, te di nguu el mo er a 92 million, e sei kid a bo lousbech er ngii. A di highlight er sei a se ng ngar er ngii sel 2 million el mo er a, lmuut el 50 dollars, el 2.1 million in total el mo er a ngar er ngii er a Social Security. Me a, of course, a PPUC a blechoel bek el budget e ng ngar er ngii a ikel mo subsidy. Ng diak, kmal ungil tia el strategy er a uasei. Kede telkib el oureor el ngar, msa telkib el reserve me a lechub e ng ikel el kora mo contingencies er tia el budget. A rokui el tekoi er a budget a tia el ikel a sei el mlo merek. Ng di kom ngar er a budget me a electric. A di tiang, e. Question el dirrek el kulekoi er ngii, Joel, me a di telkib e kom uasei. Ng mo er ngii a conflict er a tekingel a minister er a dirk el ta el buil er a mla me mong, me a lechub e ng eru el sandei er a mla me mong. July 5, e ng otobedii a memo. O, a lolekoi el uasei. Ng locha di ngii el besul a bek el tekoi, me bo er a udoud er a compact, e kid a diak el kired el omechur er sei, ng kired el di omechur a revenue er kid. Me ng kora dirrek el mo klou a rengud el kirel sei. Ng di sel kuk bo ltobed er tia el kuk babier er chelechang el uasei. Aki olengit a rokui el ministry me telkib el mo slow down el olengit er a udoud. E sei kid a uchul e ng mo soad el omes a detail e ng cash flow, te nguu er a cash flow el lolekoi er ngii. A kirel ngar er ngii a teletelel er a every month el monitor er ngii me ng diak le ng important el nguu a bill el meskau, e lak el sebechem el pay er ngii e ng kmal mekngit el chais er a government. Me ng kirem el ready el kirel sei. A di kulekoi er ngii a kumdasu e ng sel FAA a uchul me ng soad el omes er ngii, ng soad el mo, ngak a soak el mo medengei el uasei, ngera el fund a report el mo er a chelsel. Le uldesuek a di ak di suspect el uasei, ng ngar er ngii a bebil er a fund el diak el ngar er a chelsel sei. E a constitution a kmal bleketakl el uasei a rokui el revenue el tmuu er a Olbiil, I mean, a omsangel, e tuobed el okiu a llach er a Olbiil. Me a rechad er a Olbiil a kirir el kmal tir a ask er tiang, diak, ngak a diak a belkuk. Tir a kmal kirir el ask er sei kid el FAA a bo lo approve er tia el budget, me a lechub e te mo review er ngii. Ng kirir el kumdasu e ng kirir el conduct a hearing. A uchul me ak mo telechakl er a politic, a lebebil e ke kom omes er ngii, ng di mo mlo run out a clock, ng dikea hearing e tir a orrekedii a clock me ng kmeed el erung e edei el sikar el orreked er ngii, me kom er a blimiu e kom mo er a mei e kede kiei er a 11 el mo imuul el mo er a 12 e merekong e pass er ngii. Se kom mla mesa ng diak, ng uaisei. Ng role er a Olbiil all the time. Ng uaisei, sei kid el ng, Se olechotel a se ng ngar er ngii a lack of planning. A uchul me a budget sel 1.16 e Joel, sei kid el llach el kulekoi er ngii el kmal di kulekoi er ngii a se obo er ngii ng kmal medesiil el uasei April. Oi, a budget er a 2020, a kirel mle April er a last year, me a lechub e ng year before, e te ngiluu a plan el msa Olbiil el uasei tia kid a ceiling. Kede mo remurt er tia kid, subject to change a lsekum ng change a condition er a revenue. Me te mo medengei a plan el kirel isei. E a kumes er a teletael e ng mla mo diak el ker sei kid el tekoi. Te mla de tia er a authorization me a appropriation, osisiu el sils. E se uchul me ng meruul el uaisei, ng diak kultelakl er a president, ng di kmu el uasei, sei a msa klisichel a president, ngii di el president, diak di ngka el ngar er ngii er chelechang. Me ng mo sebechel el manipulate er tia el udoud er a budget le ng di osisiu el sils e ng uasei kom rullii tiang. E a uchul me ng ngar er ngii a ceiling, a uchul me ng ngar er ngii a authorization ceiling el bo el kirel ngar er ngii, ng rullii a rechad er a appropriation committee er a Olbiil me ng diak el sebechir el mo appropriate a udoud el mo meet er a ikel ngar er a policy me a lechub e ng ikel goal er a beluu er a Belau. Me ng te di mo er isei a lsekum ng sorir el lmuut el melechel a bebil er a tekoi, e te return er ngii el mo er a rechad er a policy me te omes er ngii el kmo se ng diak el sebechel, e ng diak el sebechel. A lmuut el ta er a le violate er ngii er chelechang el ngar er a constitution a tia kid el tekoi. Chelecha a Olbiil a, e a last time e te rullii tia el tekoi. Chelecha a Olbiil a lsekum ng ua budget er a president el mei el uasei ng ask er a 80, 90 million. E tir a sorir el mo meruul er ngii el mo 91 million. E ng kirir el olutii el mo er a president e subedii el uasei, aki mla ngesecheklii e a udoud a ngar er ker el mo er tiang. Ng diak el sebechir el di olutii el increase a number el bong. Se dimlak kisa last time, e tir a ulengesecheklii. Le te ulengesecheklii a budget el Senate a kumdasu a rirellii. Te mesterir a ududir a rechad er a state el mla mo diak lodengei el se te mekerang el ousbech. Sei kid. Sulang e, le kora ngii me ka por sel subject. Tia kid e, kora idung. Ngak a ngar er sel tekoi el uasei kemiu sel bo mkldibel e kom di omes sel di omekeas. Oi. Me chelecha el kuk beskemiu a chimo. Tia el kumes er ngii a ta er a kuk ua ia kora medidiich el tekoi el kuk ngar er ngii er a Belau el merael el mei el ungil tekoi, a tekoi er a sers. A kumes a tekoi er a sers e ka bla sel omerael el mo er a Huriping, kom mla mle sab tekoi er a sers. Di kumes er a Belau ng chimo er a tekoi el merael el kumes er ngii, merael el me klou. E ungil. Tekoi er a sers, le ngak a dirk eru el rak el chad er a sers. E dirrek el mla suub a betok, e dirrek el mla merael el omes a sers, mle Babeldaob especially. E tekoi er a babii. A kumes er ngii, me ng mo betok a mekekerei el sers a babii. E dirrek el sel meruul a kelei a babii el ngar er a bebul Ngchesar. A kumes er ngii ng kmal ungil, a kumes, se kbong, ng ua el kora ng osechai a urerel e ng diak a activity el ikal, ng once in a while a rechad a mo. Ng di kumes a ikal, for example, a ua Ngchesar ng ngar er ngii a five el blil a babii er ngii er chelecha el sils. E a 3 years ago ng locha di mle two, ng di one. Me ak medengei el bebil er a beluu a uaisei, me ng chimo er a tekoi el uasei ng locha kired el tia el tekoi er a sers a kmal klou a ultutelel e kid a kired el mengang. A beluulechad el rokir a uasei food security. A di chimo el soak el kmal omes er ngii el uasei, tia kede mekerang er chelechang e rullii a plan er ngii. Le chelecha kumes sei kid sel kuk, me sel tekoi er a babii er chelechang sel kuk a rolel a omekeroul er a babii er a tane er a babii, me a kerul, a lsekum mo smecher, me aike kid, ika me sel kuk, sel makit er ngii. E a lsekum a chad a ngar er ngii a klou, e ng mekerang er chelechang e sel kuk oterul tiang. Me ng chelecha kumes sei kid el uasei, chimo er a tekoi el kuk specific el tekoi er a sers. E di kumes e ng ua bek el tekoi, ng kirel ngar er ngii a plan er a sers er tia el beluu er a Belau. Me ng kuk mo, le ng chelecha kumdasu sei kid a sel debo er a ua Siabal e kede mo medengei el uasei, ngera uchul me ng kmal successful a Siabal er a rolel a sers, le ngar er ngii a plan er ngii me ngar er ngii a rechad el mo dmak e meruul er tia el ureor. Me ng sei kid a di chimo el tekoi, e a lak beskal e kom mla Huriping el mei e kau beskid a kora. Ng di a kumdasu a tekoi er a sers a diak lemekngit. Ng di sei kid a contradict er a kabelment er kid. Te mo er a buai a ouchais el uasei, ng ngar er ngii a udoud el sebechiu el mei. Me ngak a milengedecheduch er a rechad er a bank. Tirke el lileng a udoud el mo chad er a sers el rokui a di mla fail el rokui. Then this is why. Kora el start a me a sersir, e a kabelment a kuk sign er a contract me kede mo melai a vegetables me a fruits er a Taiwan. Kid a mla mebed. Le ng, a maketengem a di uaisei, e ngii a meskoki el oltak sel obo er a blil a Surangel me a, er sel temel a fruits me a vegetables, e ng mo choit a fruits me a vegetables a chad er a Belau. Me ng diak el sebechem el oterul a chimo er aika el iasai er kau, a lak a connection er kau er a PPR, diak el sebechem el oterul aika el iasai er kau er aika el hotel. Le a blil a Surangel a chad er a siobai. Me a uchei er a omochar a kid a redil merael el mo mechar, e te mla try a maketengir el rokui. Me a kumdasu a government a kirel protect er tirka kid el cheldecheduch le ng a rechad er a sers a kmal blak a rengrir el ngar er a sers. Di sel sils er a bo lolterau a maketengir, e ngike el buik er a bank a kmo er kemam el uasei, te mla mo force er tir el olab a allotment er a retirement er tir. Lolab el harau aika el belsir. Le revenue er tiang a diak bo ltuobed. Number two, a tekoi er a babii. Sel ochur er a babii a di 6 months e kede oterur. Ka dirrek el chad er se kid me kede. Ng techa el chad er a Belau a menga er a 6 months el babii? Aika el babii, omnga 6 months el babii el mo er a kemeldiil, me ke ousbech a 10 er aika kid el babii. Me kid a menga er a eru el dart el mo er a edei el dart el bond el babii. E doltirakl a tekingel a odak er a Mariana, le ng kmal mle chad er a babii. Kum ke start el omechar a kelel a babii er a government, e mengesuseu er ngka el babii el ngar er a style er a chad er a Belau. Mo ta el rak e ke olterau el kuk er ngii, e ng diak el mo char. Me a kumdasu a government a kirel mesa tia kid el kmal ungil tekoi el bla lerellii, e olengeseu er ngii me a makit er ngii a mo ungil. Le ngak a mla er a Huiriping, ke mle mention, let me just put a small part, piece of it. A rechad er a Huiriping a mla rullii a beches el program er a makit er tir. Ua ikau. E ke rullii a blil a blengur er a chelsel a sersem. E dual me a dellemelem. E kede ko el soad el menga er ngike el babii, kede mo tutkil el uasei ngka kid a somam el babii, me te start el omekoad er ngii. E ka tour er a chelsel a sers, el mad el soam el dellomel, e ruit me a soam, e ng mle mesterir el ngar er ngii a bla el kedmeklii er a chelsel a sers. So it's eco tourism farming. Me kede mo mad el rokui el tekoi el mei me te meruul a kelel. Me a uaisei. Aike el rokui el ngar er sel sers. Me sel dorael, e te uasei, a lsekum te truich el chad a mle er a sersem er sel sils, a ta er tir a ta el meklii me kluk, ng di uasei loruul er ngii a rechad er a PVA er a beluu er a Irrai. Ng di chad me a sersel, me a chad me a sersel. Ng diak a mengiil. Sei kid a beches el loruul er ngii a rechad er a Huiriping. Ngii a tia el melekoi er ngii Moses a kmal mera el tekoi el uaisei. A Merikel a uchul me ng successful a farm product er tir me ng ngar er ngii a ikel dul a surplus er a sers, a government a omechar a ikei. Te subsidize a ikel. Me a makit er tir a guarantee el uasei, lsekum diak el mo try a government a mechar e stock. E send el mo er a Africa me a rua Russia, me tirke el mechebuul el beluu. E a ochur er a Merikel a uasei, 2% er a rechad er a Merikel a ousers e mekelii a Merikel el rokir, e mo er ngii a derengel el mo er a soko, e merekong me kar tia el chebuul er a Africa el uaisei. E diak lak el mo 2% er a, e tir a mechar. Me sel tekoi er a makit a kmal klou a belkul, government a bai kirel el oureor el kirel isei kid. Ng ngar er ngii a olek el ngar er a mluchel el mla dolemiad er a sers. E mla sei el tia el harvest er ngii e kede nguu el Ngak a dirrek el mla dolemiad a sers, ak dirrek, ua bdeluk a meringel er chelechang, a sel erung edei el buil, bo mo er ker. E ngii el buik a kmo se mluut me a melekoi er ngii er a klam, lmuut el letter er ngak me klmuut el dolemiu tia el mo sei. Ng di meses. Ngka every day le ngka diak a loruul ngii, ng chad er a sers. Ng di ng dikea makit. Ng mla toetii a teleot el bla er a chelsel tia el sers e kiei er ngii. El diak loudengkil, diak loural. E sei kid a dirrek el ta er a kmal silubii er tia kid el omerolam el mo er a Huiriping. Er a kmo ng ua a Rengulbai, Ngirturong el mei me ng mo mesaod er ngii le ng merreder er ngii. Tia silubii. A sel ua el Tourist Commission er a Huiriping a urecognize er tirka el chad. Me a lsekum ke meet er sei kid el losaod er ngii a PVA el ngar er a, let's say, sel loruul er ngii er a Ulangas er a Irrai. A lsekum ke mei a rechad er a Melekeok a kudmeklii a uaisei, e ng recognize er ngii a PVA. Bo ke mo er a brochure. Me kuk el soam el mengakal er a Melekeok e tourist, e ke kmo er a tour guide me te otekemiu e kom call er kau el uasei, aki truich el chad el ekong. Put your shoes, ke ngak el kungiu er a sers, e kede mo tour er a sersel a Ngirmang. E mo merek e mad er a ikel soam, me a ikel mla bo kid er a uit, el mei me te omengur a sersem e merael for revenue purposes. Sei a ta er a kmal loruul er ngii a Huiriping er chelecha el taem. Ak di mo er tirka el rubak el blechoel sel debo er tiang mesaod a tekoi er a statistics. Maybe ng dirrek el ungil bo dodengei a statistics er a agriculture, for example. Kmal ua ngera klungel kukau a dongar er ngii a rechad er a Belau, me a bo dorael me a kukau e ng tia kid a ua klungel a ngerang. Aike el chengelakl er sei a kuk mla mo chengelakl, me kuk a government a omdasu el uasei, me aike el chengelakl e kede mo mekerang. Kede mo mekerang. Kede mo remuul mo kelel a babii. Mla tuobed a order er a president el kora di mle tekingel er a ngerel el uasei, e le kede mo menga a menguroll e medelang. Me a bek el government, pelagic first. A tekoi se kid el mo er ngii. A kumdasu e ng se kid el mo er ngii. Ng kirel dirrek el survey a tekoi aika mo. E ng diak lmuut el menga beras, kede mo menga di oka mo. Oi, oi. Ng di nguu el mera kuk a kambes e ng bai government a kirel meruul aika el mo sebechel tekoi a. Er a kuk a kmal betok a product a tuobed er ngii. Ice cream, me a taro wine, me a aika el chips el kukau el domechar er a. Me a Merikel ko. Merikel ko, flour. Bek bedengel. Ng di tirka a metitur el meruul el mo uaisei e te kuk diak el meduch. Tir a kmal mera el tekoi el uaisei. Diak, ak medengei el mla er ngii a program er a PCC CRE, el tekoi el mo meruul el mo wine, me a. Ak medengelii a Miss Roberta Low el meruul a taro chips, me a, me ng ngar er ngii a, me ng te mla transfer se kid el skills el mo er a rebebil er a rechad, ng di ng diak el take off. Me ng diak el mo makit. O, ng diak el makit. Kede ousbech er a government el mo soiseb. Mo soiseb, mo soiseb. Di ua loruul er a blim el nguu el mei 1%, e a dolterau aika te kirir el mad. Sei kid el concept a mo ngar er ngii a tekoi el dilii, me ng soak a debo de telkib el omdasu el kirel sel, ng ngar er ngii a sebeched el kuk rullii el kirel. Tia el tekoi el melekoi er ngii el uasei, te melekoi er kau el uasei, kemiu ngera me kom di omdasu a kngtil a tekoi e diak kuk mo omdasu a kngtil. Me ng mo blak a rengmiu le kemiu tia el meduch el mengedecheduch er a rechad el kom chad er a simbung el omes el uasei, ngera el tekoi a bla lerellii a kabelment el ungil me kede mo dulii le ngak a soak a dolekoi aikei. Ng diak el chetik el melekoi, ng di ng diak kudengei a ngera, ng dirkak kisa ngera el bla lerellii a kabelment. Ak lmuut el melekoi, ng dirkak kisa program el uaisei. Le ngak a tia el tekoi er a housing, ak kmal dirkak bo kmedengei el mo ngera me kede mle decide el mo ngerachel er ngii a kabelment. Le kid a mla mo medengei, kemiu a kumdasu e kom kongei er ngak el uasei, a kabelment sel ta el bo lorutech er a tekoi, ng mo, ng kirel me a mo dechor er a obis, e mo er ngii a pick-up, e mo er ngii a board, e mo er ngii a commission. E merekong e ng mo sebechel el oureor tia el tekoi. Me ak kmal tia el tekoi er a housing kilong, ak medengelii a tia el tekoi e ng ngar er ngii a klisichel, e tia kid a klirakel. Ng di mlo medengei el kmo tia ng ngar er ngii a 15 million, e kede mo rullii a RFP el bid er ngii el mo er a private. Mo a Surangel a bid me ng a West a bid. A West, me a ngar er ngii a outside. Le lsekum a businessman a medengei el uasei a 15 million a guarantee el bo kngai, e ng mo er a Philippine recruit er a edei el group el chad er a construction. El mei me te remuul el mo merek e merekong a bid el mesterir a chad er a government, me te pay er ngii e ng makis mesterir a rua campus me te mo. A le kuchais er kemiu. Ngak a personally, ak melekoi er a president. Ak uasei, 15 million a bla mngai. Ng diak di mrellii a executive order el mei aika el msa aika el bank. Me msa aika el teblo el bank me a Housing Authority me lengal, el ngar aika el five and six el aika el major kombalii er a Belau el mei el uasei, le tia crisis, tia crisis, mrung ngai aika el 15 million, a lsekum 50,000 a chimo el blai, e se er a remuul a 300 el blai. Me te ngar el mei er tir el uasei, okay, meruul a okim, meruul a okim, meruul a okim. Aika el meklou el kombalii a omsa, ng omsa, di mkedechor a di el sel. Ngka el kmal right. A kot el doruul er ngii a commission, me a board, me a. Kede mla oiseksek. A sidosi er tir, me a obis er tir. Er a debo er a blil a campus. Di to respond a kuk uasei. Uasei ngera kede mla rullii a government. Kemiu el tedei a mesuk a SS. A kumdasu e recently kom mla nguu a 350 dollar total a ngar er ngii. E sei kid a another 50 dollar me soiseb er a January er a lsekum mo llach tia el. Tia kid a ta el subject el kired el mo, el bang el kid el uasei. Kid a sebeched el afford er sei. I see. Di kede mera el ulebongel. Me di debo er a di kbo beskak, ngak a beskemiu me kuk di bo er a ikel, there's 1 minute, 1 and a half minutes, me te di mo domuchel er kau, e bo er a idung. Uaisei, ng diak, ng mla er ngii a kmal kemanget el message er a rechad el orrenges er kid, el mesaod er a amendment er a constitution el kirel a sengkio er a rechad er Belau el mei er a chelsel Belau. Me ak mo olengit er kemiu el tedei, include er ngak. Me kede mo blak a rengud el osiik a klungiolel er a bita me a bitang, me a next el bed a cheldecheduch kede mo mesaod er ngii. Le ng ua el kora kmal mle kemanget el ongtil el mer kid el uasei, a rebetok el chad a orrenges er kemiu. Ka mnguu tia el subject el mei mkititii el uasei ngera klungiolel me a ngera kngtil, me a rechad er Belau bo lsebechir el ungil el omdasu a lsekum ng mo er a amendment tia el tekoi. Me ak kuk di dulii sel, e ng chimo er a subject el di dilii, e le a klou el chad er Belau a sorir el bo medengelii me ak olengit er kid me di le kid el mo omes el uasei kede ngar er a, kede olab el mo er ngii, ng diak. E de me tia er a next time, e ak olengit me bo lsebeched el mesaod er ngii. Sei kid a ikang e kom kmal mesaod. Mister Wilter, di kuk meskau mo. Ng diak, ngak a tekoi er a constitutional amendment a kmal kumdasu e ng kired el mo involve er ngii le ng ngar er ngii a kngtil, dirrek el ngar er ngii a klungiolel. Ng diak el kngtil, a di kbekikl er ngii sei kid el llemeltel a ta me a ta el chad er a Belau el kirel mimokl el sebechel sengkio. Alta ng ngar er ngii a sebeched el rullii el mo sebeched el follow er ngii, e merekong me ng mo mekedmokl. Ng di ng diak el soak el, a di message er ngak e kambes el kulekoi er ngii a kirel tia el omerellel a budget le ng season er ngii er chelechang, te meruul er ngii er chelechang. A kulengit me a rechad er a Olbiil sal mo ungil el omdasu er ngii el uase tia el budget el ki moruul er ngii ng mo meet a ikel immediate me a lechub e ng ikel issues er a rechad er a beluu, rechad er a Belau el meketeket el ongil e dirkak bo el tekoi. Ng kmal soak el mesa sel uase ng a tela budget el mo er a rechad el dosiou er tir, le sei kid a kmal purpose er tia el budget. Sei kid a kdulii le ng diak a klisiched kid el ngar tiang, including myself, el dudu tekoi e ng mo kirel el mo mekedmokl. A rechad er a Olbiil tirkei a oba ulebongel el klisiich er a omesangel. Le ng kemiu a medengei a Joel a mla ngar er a Congress me ng medengelii tia el tekoi. A rechad er a Olbiil a tirkei a rechad er a beluu. Me ng kirir el kerekikl a tekingir a rechad er a beluu. Ng di sel kumes e ng a tekoi er a politics a mla dominate a betok el issue. Me a rechad er a Olbiil er chelechang a bai kerekikl er a se ngak a lmuut el mo er a Congress er a next year, ng diak. Ng diak kudengei, se kmal di uldesuek el uasei, sel kumes a priority er tir a mla mo diak el sal ngar er a beluu. I see. Sei kid a. Diak, ngak a ngar er ngii a kmal di soak el dulii. Me de la 3 minutes el 10 minutes. O, chelecha el summer e a rubak a, kede miles a betok el lomedo se ng family reunion. Di tirke el kuk ngelekir a mechas el mlo dmak me a ngar er ngii a kebliil, me a ngar er ngii a telungalek. El me ngar er ngii a betok el chad el kumes tir er a Merikel el mei. El mei el me obengterir a rechederir, a kumes er ngii ng kmal ungil tekoi, e tia kid a kired el smisichii. Me ak kora mo melatk er ngii el kuk mo kangkester er tia kid el tirka el sengkio el ngar er a outside. El uase kelel sebeched el bai kuk rullii a uldasu el mo er a, el rullii tirka el bebil er kid el ngar er a ikrel Belau. Me bo el ngar er ngii a chelecha el bla mo mesisiich aika kid el klalo me aika el olidiul me aika el bo el blechoel el obengked. Bo lodengei er a ringel a klengar er kid el obengked, e derellii a techall el uaseng once a year, once every 4 years, e a rechad er a Belau a ta el bek el kldibel, e mo register el mo er a ikel telungalek er tir me a ikel tir, e kuk mes aika el beluad, e rullii el mo sebechel el uchul me ng, e dirrek el mo er ngii a techellir el sengkio. Me ak kuk di omdasu el uasei, a kumes aika tia el mlo merek el sengkio e tekoi er tirka el kongesiar a mo president me aika el ngar er a province a mle spend that, maybe up to million dollar a mo er a outside. Aika kelel sebeched el kuk sei kid el every 4 years. E dolengit er tir el meruul er aika el udil mo dmak e te charter a skoki. Tirka el chad, melai tirka el chad el mei me kuk lak el spend that time, mo, kid we spend a lot of money. E dirrek el derellii el mo sebechir a rechad el di ngar er a outside e register to vote. E di ngar er a outside e vote el oeak a internet, me ng kmal beot me kuk lak de spend, le ng sebechel di ngar er sei e omes er kid a politician el mo tekoi el mo er tir, te make adjustment er a se te mo secure tir me a lechub e ng diak. Ak kora omdasu el uaseng kid a kired el mla mo a llomes er a rengeleked el meral betok el lobaskuii. Ng mo kired el remuul aika el bdelud el mo sebeched el omdasu e solve a mondai er kid. Sei kid a, o. Ng diak, kmal mesaul e Ngirmang e, kmal mesaul Tere Rubak. E ak dirrek el kmal mereng a sulir a rebek el chad er a beluu el mo sebeched el dmak el omes er tia el program. Tia el program a live. Me ng dirrek el okiu tiang a lsekum ke omes er ngii e kora ngar er ngii a comment er kau er a quality er tia el program el live, e ng sebechem el ke di contact er a ta er kemam. E ng sebechemam el mengedecheduch er tirka el technical people, behind the scenes people, tir a oungerachel er tiang me ng sebeched el kuk address er sei. E kemam a tia el program er a Kausisechakl a welcome a ngii di el comment er a rechad er a beluu el kirel a tekoi el meldung, me a lechub e ng uldasu. Me a lechub e ng ngar er ngii a ileakl el uldesuem, me a tekingem el kirel aika el tekoi el me, e ng dirrek el sebechem el mer tiang, e kede kudmeklii a program el ousbech er tia el platform, e ke dirrek el ousbech er ngii el oltak a uldesuem me a tekingem el kirel aika el bek el tekoi, me aika el soam el kmo el kirel a beluam me a beluu er a Belau el rokir. Me ng kmal di mei er tiang, e kom kmal mesaul me sel kuk mei el ta er a program. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong.